Re·ming da·al March-ni 2 tarik ong·ahamo, indakeming da·al Meghalaya election-ni result-ko ba counting matchote mingna result-rangko man·soaha, indakeming 52 Rangsakona constituency-o Sir Zenith Sangmako chegipa gitalgipa MLA jeni bimunganchim Shri Subir M Marak mo, indakeming ia gitalgipa MLA-niko na·ara mairangko expect ka·enga? Anga chingni Rangsakona constituency-ni gita member ong·emna, ong·emna, voter ong·emnade, biniko dal·a miksonganiko donga, chinga bina vote on·na, dal·a develop-ko bia ra·bagen chakman donga bina, ina bina ka·dongemna bina chinga an·tangtangni gamchatgipa vote-ko bina on·aha. Dakeming da·ona ia NPP da·o government rikgen, dakeming ia bilsi bongani gisepo baiditana kingking ia Garo Hills ba Meghalayani dingtanganirangko na·ara niksamsoenga ia government-oniko? Ia government-niko, NPP government-niko, da·o government riktaienga, indake mingnade ia namgipa songo noko rama jal·angrang aro bang·a indake maibarang donga, jerangan chonbea donga, uarangna kamrang on·ani, mane, job vacancy-rang dongenga. Ine bang·a indake cholrang aro songo nokrang namdapani aro da·o rama jal·ang culvert-rang donga, donga, mai donga, ua gimikkon sorokrangko gimikkon nokona sokemna tarie on·a chakgiparang donga. Uarangna chinga bina ka·dongemna chinga vote on·a. Chinga skang Zenith Sangmana chinga vote on·a, indiba bia mamung Rangsakona constituency-o develop-rang dongjani a·sel chinga ian bako chinga NPP party-na, party kam ka·a Subir Marakna. Dakeming na·ara ia gitalgipa MLA-nikora mairangko ka·dongsoenga? Emen bisong develop-rangko ka·gen ine ka·dongsoa. Maina bia MLA ong·jaon songna namako namarangko dangdike on·a. Uni gimin da·o MLA ong·jok, bang·en bia nama kamko ka·gen ine ka·dongsoa man·a. Anga bilongen kusi ong·jok, maina inoba skanggipa ian pak NPP candidate Subir Marak chechengani gimin. Aro pangna bilsian Zenith-ko amna gita man·ja. Uni gimin ian pakde youth-ni manderang bilongen rake kam ka·tokaha, uni gimin chena gita man·aha. Uni gimin anga bilongen kusi ong·a. Dakeming ia gital MLA-niko na·a mairangko expect ka·soenga? An·ching ia Rangsakona constituency-o ua da·o gital MLA, maina ruling party ong·ani gimin, ua an·chingna bilongen develop-rangko man·na gita ka·dongsoenga. Angni chanchisoanide, government-de NPP-n rikaignok. Uni gimin mikkangchi jedake kam ka·angachim, uamang anga da·o ka·dongsoenga. Public-rang bang·en skang rikanggiparango public-rang issue namen jegalanirangko, protest ka·anirangko man·aha. Uni gimin ian changode uamang public-ni namnikako sandie, uamang public-ni issue pangchake kamko ka·gen ine anga chanchienga. Dakeming ia NPP government bilsi bongana rikgenchim ong·ode, ia government-oniko mairangko develop-rangko na·ara Garo Hills ba Meghalayana nikna ka·dongsoenga? Adi nakudi ningti ma·sijani gimin iakode agana man·jawa, indiba song rikgenchim ong·ode, tomtomi song susu jengjeng ong·anikode ong·atjanawa, anga chanchianide, tomtomi government-ko rikgen ine chanchienga. Rangsakona constituency-o da·o gitalgipa MLA-ko an·ching seokaniko man·aha, dakeming na·ara ua gitalgipa MLA-nikora mairangko ka·dongsoenga? Bilongen party development-rangko ra·bana ka·dongsoenga. Iakode skang MLA ong·anggiparang bebal kamkode dakangjaha. Indiba da·o gital seokgipa man·gipa party development-rangko ra·bagen ine ka·dongsoenga. Biko angni chanchisoani gitade bia namnama kamrangkon ka·gen aro namnamgipa biaprangkon silsile tarigen aro bini miksonga bang·a, gimikko aganatna man·jawa. Dakeming ia NPP-ni government bilsi bonga rikani gisepo Garo Hills-ni dingtanganiko na·ara niksamsoengama ba development-rangko? Dingtang, dingtang manchagen ede. Namen silroro namroroani ong·gen.